Antes atu sai membru ASEAN, Timor-Leste presiza iha moeda rasik, tanba nasaun membru ASEAN deside la uza tranzasaun dolar amerikanu, maibé daudaun ne'e Timor-Leste uza hela dolar amerikanu. Nune'e sosiedade sivíl husu ba autoridade kompetente, liuliu Banku Sentrál, presiza estudu ne'ebé mak kle'an kona-ba posibilidade atu halo moeda rasik. Banku Sentrál tenke halo estudu, halo estudu ida kona-ba uluk iha Malae Mutin nia tempu ita mós uza osan eskudu ka osan ne'ebé mak portugés introdús, mas uza osan ne'ebé mak ita iha. Depois estudu kona-ba osan sira ne'ebé mak sirkula iha ASEAN, nasaun ASEAN sira, rupiah, ba Filipina nia dolar, ba Filipina ka Singapura ninian, osan sira-ne'e. Entaun, hosi estudu hirak ne'e hotu kan bele aprezenta rezultadu ruma ba ita, para ita bele haree katak se ita dezenvolve ita-nia moeda rasik, ita bele uza ida ne'ebé mak di'ak para bele adapta ho ekonomia ne'ebé mak iha rejionál nian. Ne'e para hodi ita bele kompete. Halo, mas di'ak liu tenke halo estudu ne'ebé mak aberta, i konsultasaun di'ak, no liuliu ita haree ba ekonomia globál nian, rejionál, para ita-nia sentavu sira-ne'e, ninia folin ne'e ho dolar ka, ou ho rupiah ka, ho yen ka, ho nasaun seluk-seluk nia osan ne'e oinsá. Mariano hateten, Timor-Leste presiza la'o tuir regra sira ne'ebé organizasaun rejionál ne'e iha no halo ezersísiu ne'ebé kle'an. Ita tenke hakru'uk ba regras balu ne'ebé maka sira husu. Por ezemplu, dehan orsida dolar ne'ebé mak iha Timor tenke hanesan ho osan sira ne'ebé mak agora iha nasaun ASEAN sira uza. Ita presiza haree ho kle'an kona-ba ezijénsia nasaun ASEAN sira kona-ba ita-nia moeda, ne'e hatudu katak iha ezersísiu tan. No ha'u sei la fiar, setembru ita adere ona ba ASEAN, se karik ita seidauk preparadu didi'ak. No ami nafatin ami seidauk konkorda katak ita bele adere lalais liu hanesan ne'e, se ita-nia kondisaun rai-laran seidauk preparadu. Organizasaun ASEAN harii iha loron 8 fulan Agostu tinan 1967 iha Bangkok, Tailándia, husi nasaun lima, hanesan Indonézia, Malázia, Singapura, Tailándia no Filipina. No daudaun ne'e nasaun membru ASEAN hamutuk 10 mak hanesan Kambodia, Indonézia, Laos, Vietnam, Brunei Darussalam, Singapura, Myanmar, Filipina, Tailándia no Malázia. No Timor-Leste sai membru ASEAN maibé ho estatutu nu'udar observadór. Adérito Ximenes, Jaime dos Santos, GMN.